Ja sam, ti si, on je, ona je, ono je. Mi smo, vi ste, oni su, one su, ona su. Ja, ti, on, ona, ono. Mi, vi, oni, one, ona. Ja sam student. Ti si srećan momak. On je ljut. Ona je profesorica. Ono je malo. Mi smo junaci. Vi ste roditelji. Oni su poznati umetnici. One su dobre osobe. Ona su dobra deca. Sam, si, su. I hope you enjoyed. For anything more you want to know, please write in the comments and I will answer.